ជម្រាបសួរបងប្អូនស្វាគមន៍នៅបានមកវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំមកលេងផ្ទះមេរបស់ខ្ញុំនៅឯចំការស្រូវហើយខែនេះក៏ដល់រដូវផ្កាស្ពៃដែរបងប្អូនហើយនេះនៅខាងក្រោយខ្នងខ្ញុំនេះគឺសិតតែស្ពៃផ្កាក៏ដាំរយៈពេលប្រហែលជាជាងមួយខែហើយហើយខ្លះក៏មានផ្កាមួយៗបងប្អូនចាប់ដើមចេញផ្កាមួយៗហើយ ខ្ញុំឃើញដំណាំកនស្អាតល្អចឹងក៏ថតបង្ហាញដល់បងប្អូនមើលព្រោះអីដល់រដូវផ្កាស្ពៃហើយសម្បូរហើយខែនេះចាប់ដើមហើយហើយនៅខាងចំការស្រូវនេះគឺមានស្រែមានដីទួលចំការហើយបងប្អូនអ្នកចំការស្រូវហ្នឹងដាំស្ពៃដាំពោតដាំនោងកសក់គឺដាំបន្លែឆ្លងកាត់តាមរដូវកាលបងប្អូន ហើយនេះមានចេញផ្កាខ្លះខ្លះហើយបងប្អូននេះរយៈពេលអាយុមួយខែជាងចេញផ្កាហើយខ្លះអត់ទាន់ចេញទេចេញរីរីចេញអត់ស្មើគ្នាទេក៏ដាំស្ពៃផ្កាក៏ស្រោចទឹកធម្មតាក៏អត់ដាក់ធ្យូដាក់បំពង់ទឹកដំណក់ទេ បើដាំពោតដាំត្រសក់ដាំសណ្ដែកអីហ្នឹងសិតតែប្រើទឹកដំណក់តែផ្កាស្ពៃនេះក៏អត់ដាក់ទេក៏ស្រោចធម្មតាកថាងកំបោរហើយនេះផ្កាល្អល្អណាស់បងប្អូនបាំងតែកន្លះខែអីទៀតហ្នឹងគឺពេញហើយការប្រុងប្រៀន ກະລາຄາຍອີ່ຕິດນັ້ນບານລູກឲ្យບ່ອງເພິ່ນວ່າດຳນໍາປະເພດສະໄປພະການນີ້ມັນແມ່ນດຳບານຄົບລະດູການເດບ່ອງເພິ່ນເປລຄະດຳມັນບານເດບານແຕ່ລະດູເປດແຕ່ຈະໃນក្នុងຄາຍນີ້ອີ່ບ່ອງເພິ່ນເຕີບອາດດຳບານວີລະລະດູໄດ້ມັນແມ່ນຈະຕະດຳບານຄົບເປລເດ បើសិនជាខុសពីខែនេះដាំទៅវាអត់ល្អវារិចរិចវាក្រាស៊ីអត់ដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេមកពីអាកាសធាតុវាត្រូវនិយាយទៅដល់បានដាំបានតែខែនេះហើយបងប្អូនខុសទៅពីខែហ្នឹងគឺដាំអត់កើតហើយកូនការដាំនេះគឺគាត់ដាំបណ្ដាក់គ្នាពេលដែល ផ្កាស្ពៃកាត់អស់ចឹងទៅដល់វគ្គក្រោយត្រូវដាំខាត់ណាតាមរដូវមកតាមខែរៀងៗផ្សេងៗគ្នាគឺមានន័យថាមកវគ្គមកវគ្គបងប្អូនគឺអត់ជាមួយគ្នាទេដាំមកវគ្គមកវគ្គម្នាក់តតអស់ផ្កាស្ពៃនេះមកវគ្គទៅបានក៏ដាំស្ពៃផ្សេងទៀត នេះល្អល្អណាបងប្អូនគឺដល់ពេលដែលត្រូវលាស់ល្អហើយពេលដែលមេឃត្រជាក់អញ្ចឹងគឺល្អមែនទែនស្ពៃហ្នឹងវាត្រូវតែខែហ្នឹងតែពិតទៅគេចាប់ដើមដាំតាំងពីខែមុនម្ល៉េះប៉ុន្តែ នេះគាត់ដាំម្ចាស់ចំការគាត់ដាំយឺតបន្តិចដល់វគ្គក្រោយសត្វស្អាតស្អាតល្អល្អទាំងអស់ ទោះជាដើមអត់ធំអត់ស្មើគ្នាក៏ល្អល្អអាដើមតូចក៏ល្អដើមធំជាងក៏ល្អវាលូតលាស់អត់ស្មើគ្នាទេមានដើមធំដើមតូចប៉ុន្តែល្អល្អទាំងអស់ស្រស់បំព្រង
hay cả đam khăn nó nâng này cả đá nâng bột hay mà chua tiền cả nó thật sợ ta chim khơi như spay như sao chim thoát spay dần ca spay đam spay ca hẳn đang hàng mẹ trầm trời thế nè ca spay rồi cả đam spay ca mà rong khăn ông mà rong cả đam bay chùa sát mình té lằng tròn tròn hay vèn vèn hay mà đại mình xin ông lúc còn lại ta chư còn ban đam bờ lại kì thì còn còn nè đam đai nè đam bờ lại đam ta nằm chlong cắt đam bờ lại chlong cắt tam rồi đời cả còn tay còn chư tới còn ở ban đam hay khăng ni pôt ông pôt ni pôt tớp tae đó hay cọt pra ompong tực tnọ bạc ni ông pôt đạ sa yo tam chua tam chua rong pôt nung lhot tng ơ tới pe bom tực mà vi tọ tọ tới tam đà muoy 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 bạc ni thưa ai sam kol pôt mđam mđam ọt sam pêng nung tê cứ sam đơ tam kol pôt tê đạ tực tnọ hay tự vô tôi đá bạn bị ấy bông con bố tập tại đâu bàn mà cho đây bị đầy thế hai ca để con đam lọc nè bố hay nâng spay ca hay tự sọ cho lọc bạn ní bông con chứ ngon lọt tại hạt ấy bằng con đam bạn nắng cứ cắt đâm chân lọt bẹp ní cầm oi tật cờ vì xì chlong cắt chìm mau chìm muối chân nìa đây xa ta miền bốt miền spay cá vì khó khăn nìa hình chân tới tật cờ vì vì ai đang ọt xì chlong khăn nìa tì hay cho sọ nè khăn nò cắt đâm mục xên xên khăn nìa mà phong mà nè khang này tớ sọ ông con tớ sọ ní cứ bè chong ó hay chết bà hà ấy hay pha chong cào ấy nơi đập nơi ấy ri ấy tí yên chạc đàm hay còn mà chạc còn bè lộ ra thằng ấy ní tớ sọ cắt đập tôi bần bần này ấy ông con đam đã nằm lại bạc này cứ bè lụa bè là chạp đam bàn phai hết cứ chạp đam bè bàn rốt ngày rồi ấy vì đập bà tò thông tô chân tới bè cắt ngày nâng là mồm ngày nâng tới ai là đập nó phải mau thông là mồm tiên cứ bàn lụa rốt ngày rồi hốt đó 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 đam chạp bạc này nơi rì rì tay phải áo sơ sản tế trong khói kênh chứ hay đàm nó có vì riêng on đai của cha hải cha đàm hải hay nít tớ sọ sơ bông bông tích cho lòng thả lật á cứ tớ sọ sơ tì chấm ca có lại chọc nắng vía sài hay ni là nôn nôn ni co bơi phai chọc ở đây hay phai nó sorry ri hay nó ca mà bắt to tiền đam cha hai nông và hà đấy mình phụ ở bậc phê ply về về nhà khăm ai tê bằng phô này so so hay những clay đài vì mình chả ăn phụ sa hạt đài
là khmer, là so hay là quên là tới clay clay có bọc nó bụi của bọc bụi khó khó khăn nha. Đi bằng ôn so bạn đi nóng đi nóng và ha tại bố so hay clay đại tế của clay clay nấu nó riêng cả ốp đúng không? Nhưng cần cả ốp, bố phụ ở khmai còn cả ốp thì đám cha hai nơi tại miền ca miền đập bờ to rồi hôn lại ăn ăn tí lại mình đại đi ca đập mà rồi hôn bờ to và đặt nè. Thế này chúng em miễn tại phần đăng tế bằng hai bằng phổn. Xong ốc con bằng phổn để bàn mơ video rồi bọc nhóm. Và bằng phổn cho chất xong chui cho like, comment, đăng cho subscribe. Ở khi em lại môi phong đầm bày từ tùa bàn video thông bây rồi bọc nhóm lực cải tiến. Xong ốc con chúm rịp đi. Chúc khuyên video cải.